No nii, no terve! Et oleme täna laagri vaid ühes siis. Et nüüd aga selle sadama. Et tegelikult ma tulin laagri vaid kolmest. Aga nüüd ei ole väga üldsegi kindel, kas ma seda ehitame, sest kuna jõud käib ikkagi päris üle selle kesisi vuksi ja kirvega. Et veel mootors aega, siis veel saaks on ja oleks käsivuksi asemel mootors saaks siis veel on ja jõuaks ära teha. Et ei jõua, vaata mootors saak võtab mitu milli laialt seda lõikab, aga käsivuks lõikab mingi mill lai või kaks või mis ta lõikab on ja. Et mingi 5 milli või mis ta lõikab laialt on ja. 5-4 milli, midagi seest lõikab see mootors aeg. Et jah, ei jõua, lihtsalt ei käib jõud üle, ei jõua. Et ma panen siin nüüd ühe video ka, ma natuke tärisin mingid palgid sinna ära, aga jõud käib raisk üle, jõud käib üle. Okei, mõtlesin, et teeme seda põrandat vaatame, äkki jõuame põrandat ära teha. Tuleme täna tegelikult niisama chillime põhimõtteliselt siin. Lihtsalt chillime niisama täna põhimõtteliselt, et üle kurnad olen sellest juba. Et ma isegi võtsin teisi suuremad kirvad, aga ei lähe jõua ikka. Oh, mida teha? Tahtsin küll teha meile talvel ka sellise talvel ööbimiseks putka, kus saaks talvel ka ikka ei, aga noh. Ma tulen, et talvel ööbimine jääb ikka kära, jah. Mul ei ole nii hea magamiskott, sellepärast ma peangi sinna mingi putka ehitama. Üks võimalus meil siiski on, kui me saame mingit väikest ööbimist teha, on see, et me... Mul on võimalus praegu see... Kes mäletab seda putkat, et mul on praegu võimalus see endale saada, aga ma ei ole kindel, kas ma ikkagi ei saan seda endale vedada, sest mul ei ole transporti ja ma ei tea, mis sellest transporti küsimusest on saanud. Et saaks tolle korda teha, siis ega seal väga palju korda pane teha. Põhi uks on seal vaja võtta lammutada laiali natukene seal. Uks väljast peab vaadates paremalt poolt, seal on mäda, siis on põrand poolenisti mäda, ema poolenisti, ma ei tea, võibolla ülenigi mäda. Noh, eest ukse juures on kõige rohkem mäda on ja põhimõtteliselt väga midagi seal rohkem palju, väga palju ei polegi teha küttega kahisse ja on põhimõtteliselt valmus ja saab hakata seal magama, aga noh, sinna, noh, jah, mida ikka. Et vaatab, käib ikkagi jõud jah üle sellest vajakes ehitlisest. Et vahet pole. Et täna ma mõtlen, kas me teeme õuest lõkked või teeme seest lõkked. Ma praegu mõtlen. Äkki teeme seest see kord paremas sisse lõkki käima. Et mingisugused totsiku ma unustasin ikkagi koju. Ma tahtsin teha sööst on vatti ka, aga ma unustasin totsiku maha. Et proovida harjutusi teha natuke. Et okei, aga mis ikka. Ma tuleb praegu meelda, ma unustasin oma riiselaagri selle putka juurde ju. Teate, mille ma sinna unustasin või? Unustasin selle lambi siia kõlm. No nüüdki see peamaks, ma pean lambile järgi tormama. Eks tuleb tormata, ma jätan asjad siia ja ma lähen käin seal laagri vaid siis korraks ära. Korraks jooksin saad läbi. Ma olen tagasi. Et hõin ära. Okei, mis ikka. Ükskord tuli alla teha. Tuli tuleb alla teha, vaatame, mis siin oksa mul on. Elsa, mul ei ole siin oksa ka. Oksa kuskil näljes, jah. Oksa on kuskil jalgalaastud, ma pean vaatama. Oksa on kuskil leidma, vaatame, et ma olen kõrvemas. Aa, sealt ära, et saab selle puupelt juba. No nii. Kuna siin on üpris pimedäin näha, siis läheb see raten põlema. Ehk jäägu ma pidi sasi töötama. Nii, saame põlema. Nii. Nüüd läheb sasi kohe kokku. Nii.
asi kokku. Nii et, vast näete nüüd. Mina muidugi ei näe. Täpselt silmaga vahet ei ole. Ma olen väiksemaks. Et siia ma võin ka seda ohtu leidsin. Et närjakas seda ohu peale, aga ma panen natuke seda natuke kuivemat. Kui ta raisk läheb põlema, räägin ka päriselt, et ta ei pruugi veel põlema üldse minna. Üks pool läks põlema väga hästi. Et nüüd ma võtan siit selle oksa hunniku, mis mul see tekitatud on, see märg oks, see on otseses mõttes märja oksa, paneme nüüd alla ja juba altkustus tekki ära ka. Okei, ma panen uuesti. Ma panen tegelikult siit üldse. No, kui lüüdaks tikka kaikki. Nii. Ja panengi kohe siit tohu põlema. Kohe siit põlema.